anuncios tuyos la aurora y el ocaso, el furioso huracán y el torbellino. Tiñes de oro el celaje con tu brazo y oscureces el sol en su camino. El cielo truena si tu voz retumba, la tierra teme si tu labio estalla. La nube en catarata se derrumba y todo en tu presencia tiembla y calla. Ese globo encendido, ese rey astro, esa luna de pálidos fulgores, esas lámparas blancas de alabastro, rodeadas y de argentados resplandores, ese pliego inmenso que agiganta la idea sublime de tu ser bendito. Cuando truena su voz y se levanta y se pierde después en lo infinito, esta mole ciclópea hecha de arcilla con el soplo divino de tu boca, esta obra titánica en que brilla tu asombroso poder en cada roca, esa serie infinita de los seres que con tu mano poderosa hiciste. Es un poema, Señor. Tus caracteres nos cantan esta estrofa. Dios existe. Ah, Señor, yo quisiera en los cantares que mi pléctrado temblando rima ahora, el acento gigante de los mares y el sollozo del aura gemidora. Quisiera arrebatar a los querubines sus arpas de oro y sus melifluas notas, romper mi lira, atravesar las nubes y poner a tus pies sus cuerdas rotas. Quisiera, más que puedo, en mi impotencia. Y así a nombrarte se atrevió mi labio, nombrarte a ti, que eres poder y ciencia, a ti que eres tan grande como sabio. Perdóname, Señor, mi atrevimiento. Perdona si te ofrezco este poema. Perdóname, Señor, es lo que siento. Tengo un alma de fuego que me quema. Y si bardo no soy y esta mi lira es un cisne que llora y que padece, toma el llanto de un alma que te admira, te contempla, te adora y enmudece.